Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Luqsiqpaq laer myanr-euq naef Saqdaq nae pyeuf-eu garkawv mae. Naef Saqdaq heughaq Miqyaer naeq-aer jawr ngae, tsawrmyanr yawmuiq ya-awr, gar yawmuiq mr-euq khawf, aqjox-aer pyeuf-awr Miqyaer nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef-eu nga laer aqdui siqnya ni, Jarlif lafkhoer ghawqmya canr ghawqmya deuv aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 1 khawr 19, yawhuiq 28 yawnyir 1 khawr 19-anr keuvni, Hawsher, naef Saqdaq teumawr aqjox-aer pyeuf-eu garkawv maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2-anr khawf haw-awq. Aqdui Miqyaer-anr maqsiq ngae, jeular ngae, mirtsaq heu-anr taf-euq canjeq cankawv-euq lafkhoer daef-awr, mq-anr aryaq jav-eu mqsanr-euq maeqnan cantae-euq mae. Nymq-mr uvlanr-eu yawsanr heu maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gar mrluf mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer janrgeuf-eu deuq mae. Aqyawfmaf Kali-euq ghaqkhaer deuq lof-aer janrgeuf-awr, jaqmyawf maershuir-euq gar mr-eu tsawrhaq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu gar taqyanq ler. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq khawf, yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer lof-aer janrgeuf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq iqbax ngaq pov mr-euq, ngar mq khoertav uvler ma. Nyiq, ngar Miqyaer-euq aqguir khoertav nuirmanq ciqdav ler ma. Smr, ngar Miqyaer deuq uiqler-eu gawqjawq-anr davler-awr, ngar sanqpaq geufler ma. Oeq, ngar mqdmr khargor gar nuiler-awr uvlanr ler ma. Ngaq, ngar huiqdui manrdui dui-eu ghaq lof-aer daefdur ma laer naef Saqdaq iqbax ngaq pov mr-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 13 khawr 14, yawhuiq 14 yawnyir 13 khawr 14 lafkhoer hawsher. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer khawf haw-awq. Yawqha yamr-eu yawbae jeq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq jawrduq jawryar-anr maqjawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-anr, Miqyaer mqmaq maqbyav zarzir-euq smrcav nae paf-awr yanrcuini ghae-eu jawrduq lafkhoer kalanr taq-awr, yarkhaq dar-eu arnan, nanma khoernan-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Naef Saqdaq aer-eu, Ngar Miqyaer deuq uiqler-eu gawqjawq-anr davler-awr sanqpaq geufler ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 48 yawnyir 2 khawr 3, yawhuiq 48 yawnyir 2 khawr 3 lafkhoer aer-eu, huiq-eu manr-eu sanqpaq-euq meuq pyeuf-eu yir-euq gawqjawq-aq, laftav paw yawgor-anr jav-awr hawmuiq-eu uqtaf, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf-eu laqkhaq caerduq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, meuq-euq lafkhoer jav-eu sanqpaq-euq nymr-anr jawrluf-awr, aqyawf-aq, meuq heumeuq-eu caevzaq duq-a laer bisiq taq-euq mae. Naef Saqdaq aer-eu, Ngar mqdmr khargor gar nuiler-awr uvlanr ler ma laer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Aqloq Irsaqleqlav tsawrhaq armaf-anr dawq ngaeqcawq luf ngae, aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr paw hawghae-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mqdmr lafkhoer dovle-euq gar japyuq ni yamawr-euq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 8 yawnyir 10, yawhuiq 8 yawnyir 10-anr khawf hawsher. Pirma deuq muiqdui shawr duidui-eu jawrduq lafkhoer nae dovle-euq naeq-aer, uqduq tanqnymr nymrma-anr mqdmr tmq ghoeq jir-euq mae. Khoermirnae, mrpaq-aer ghae-eu jeq jav khawf, mrjir-eu laer maqpar ghof urler nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq mqdmr lafkhoer yawshaef bya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, ngar tiq ghaq taef-aer nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer nuideuq-anr ngar maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr maqof laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nae maqbi shuir tawvni yawkhav khav-aer yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan maq lavsav ghaq-euq minav-aer yawbae jeq tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-anr byaer taef-a. Khoernar, iqbax-euq yawsanr ghaq bidov lar taef-a. Aqyawf-aq, lavcawv ghaq-euq yaq mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq uqduq tanq-eu yawqjeq navluf-anr hawr-eu Miqyaer laer kharkur-eu deuq-anr lavcoeq-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqhar yawqha taqhuiq taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer Miqyaer lof-aer nuir-awr, ngar-aq, Miqyaer ma laer aer taef-a. Irsaqyar yawhuiq 43, yawnyir 10 hawr 13, yawhuiq 43 yawnyir 10 hawr-eu 13 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf ngaq-euq sarkir ma. Nawmaf ngaq-anr siqnya-awr, janlarni ngar tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae laer siqnya ni, ngaq-euq zaqkhav bigeuf-eu laer ngar nawmaf-anr tserdov-eu ma laer aernaeq-eu mae. Teugar durni, Miqyaer aqdui-anr tserdov-euq aqdui khawf, aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer tserdov naeqlaf-euq mirnae, aqyawf-euq gar yamr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, Ngar uqtaf, Miqyaer nuighaq maqjawr. Ardanq bae ngae nae maqjawr-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni khawf maqjawr-ar. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu-aq, ngar tiq ghaq taef ma. Nawmaf-anr kakhof nya-eu ngar tiq ghaq taef ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv ngar jamaeq-awr, nawmaf-anr cawba naeq-eu ma. Khoerlof-aer mrtaq-euq boermiq siqkhaq deuq-euq Miqyaer maqjawr-a. Nawmaf ngaq-euq sarkir pyeufluf-eu mae. Nymq-mr ngar Miqyaer pyeufluf-eu lof-aer, mqmaq maqbyav yarzir ngar Miqyaer ma. Ngaq-euq baoq-anr caevdzeur nya-eu ghaq maqjawr-aer, ngaq nae mr-euq jeq-anr lavpar nya-eu ghaq maqjawr-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-euq tsawrmyanr-aq, lavcawv-eu ghaq laer mae. Heqbyaer-euq dawq-aq, Aqbaqdoq laer kur-awr, Heqlaqsar dawq-aq, Aqpawrliroq laer kur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, lavcawv-eu ghaq laer aermawf-euq mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 3, yawhuiq 9 yawnyir 3 lafkhoer hawsher, li-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr nae nyaer banr tiqdeuq dovlar-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 10, 11, yawhuiq 9 yawnyir 10, 11 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf-euq dawqmiq-aq, boeqkaq lafma-euq dawqmiq-anr dur-awr, byaq-iq tsof-eu mae. Aqyawfmaf byaq-iq khoer nae tsawrhaqzaq-anr bala ngaq siq byanni lavnar lavgawr naeq-eu baoq yataq-euq mae. Aqyawfmaf-euq sanqpaq-aq, li-euq dui-euq maqbaw-eu duqkhanq-eu mqtav ghaqkhaer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr Heqbyaer dawq, Aqbaqdoq, Heqlaqsar dawq, Aqpawrliroq laer kur-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 44, yawhuiq 8 yawnyir 44 lafkhoer aer-eu, nawmaf-aq, nawmaf-euq aqda naef sanqpaq-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq aqda-euq nuikhanr nawmaf mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr saef-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, aqyawf-euq lafkhoer pyeufluf-eu lof-aer myawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq-iq nawmaf-anr tiqjeq ghae-awr nae-iq maqbi shuir tawvni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan maq lavsav ghaq-euq minav-aer yawbae jeq-aq, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-anr byaer taef-a. Khoernar, iqbax-euq yawsanr ghaq bidov le taef-a. Aqyawf-aq, lavcawv ghaq-euq zaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu ghaq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 3, yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer hawngae, naef Saqdaq Yeqsur-anr khawf lawqhaw-awr, Yeqsur khawf naef Saqdaq nae lawqhaw-euq gar yadaq haw-euq mae. Yeqsur hawqjanq-eu 40 nan 40 mir byanlar ngae, Yeqsur jawrgar oe-awr, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur-eu nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq tawr laer aer-eu mae. Yeqsur-anr smq pov lawqhaw-euq mae. Nyiq pov tiqpov uqduq tanqnymr-euq khaqboeq-anr sheuqdav lef-awr, heugar nae cawqka ghae-awq. Nawq-euq aqkuir mirtsaq-anr maqbi gatuv-ir ni, nawq-euq ghaqkhaer nawq-anr ciq taef-a laer aernaeq-eu mae. Smq pov tiqpov gordui dui-eu gawqjawq uqdu sheuqdav lef-awr, mirkhanq kharjav-eu dawqtawvluf hawr-eu, mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf-anr bimawr-awr, Nawr ngaq-anr uqduq tiqpov taef-aer tanqnaeq laf nar, heu dawqtawvluf ngar nawq-anr bif ma laer shir-eu mae. Smq pov byanlar ngae, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq laer aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar maqjawr taeqcoer lar-aer, nawmaf jan-eu jeq aqjox-aer pyeuflar nga laer yasiq ni, Tirmorseq-anr bilar-euq ma. Murjur jur-eu khoerghaq nae nawmaf-anr murya-awr, ngamaf nae laejae-awr mr yaf-eu jeq yawf ngaef pyeuf-ir-eu bawmr laer khanqlanr mir-a laer aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr 5, yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr-eu 5 lafkhoer hawsher. Aqdaq Erbav, Eqdeq yarkmr lafkhoer jawrgar naef Saqdaq arlawr lof-aer pyeuf-ir-awr, murjur jurler-awr jur ya-euq mae. Arlawr teumawr Erbav-anr aernaeq-eu, Miqyaer nawnyaf-anr aqjeq laer aertaq ta. Yarkmr lafkhoer siq-eu arsiq tiqsiq taqpyav jaq laer aertaq lor laer narhaq ngae, Erbav aer-eu, Yarkmr ghanrcae jav-eu khoer bawr-euq arsiq maqngeur nar, yawqbawr navluf-eu arsiq pyav jaq nya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae jav-eu khoer bawr-euq arsiq pyav-awr jaq-eu laer taq-aer, toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv ler, toeqciv ler nar, yashir mae laer nganyaf-anr aertaq-euq mae. Erbav tov-aer aer gar, naef Saqdaq pyeuf-eu arlawr teumawr aer-eu, Tov-aer maqngeur-a. Nawr pyav-awr jaq nga laer-aq, maqya shir-a. Nawnyaf arbawr teubawr-euq arsiq pyav-awr jaq nar, nawnyaf khawf Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer, Miqyaer aqyawf siqnya-eu mirnae teulof-aer aer-eu mae laer, naef Saqdaq pyeuf-eu arlawr teumawr teulof-aer maershuir shuir-awr shuirtawv-euq mirnae, iqnan aqdui iqbaxzaq pyeuflar-awr, yanar yagawr yashaq yayanq-awr yir yajir-euq mae. Naef Saqdaq teumawr jabu jadoer-eu ghaq pyeuf-eu khaiq duidui-eu naef tiq mawr mae. Teumirnae, Miqyaer nae mq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-anr puiq-awr, Miqyaer-anr muiq-awr, Mirkeqlar-euq guirmaf naeq-aer deuvcae cae-awr maqdeuv bae nya-aer, Miqyaer nae mq khoertav nae bi tae ka lef-eu mae. Mq khoertav jawrkhar maqya-eu uqtaf, yawqha-euq aryaq-anr byaer-awr yacaev-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Yorhaq aer-eu, Mq khoertav-anr tersar yawkhav-aer manr-eu gar ngar yagaq-eu ma. Tersar khoer-aq, nymq-mr aqdui-euq Miqyaer kakhof-eu mae. Nymq-mr aqyawf-euq baoq khavdui dui-eu lafkhoer uvlanr luf mae. Nymq-mr aqyawf-euq Kali uvlanr-eu aryaq ya-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq Miqyaer-euq maeqshi uqcif nanrghanr maqaer ni, aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq yawlaeq daqler-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq-anr mirtsaq khoertav bibiq ka lef-eu mae laer aer-eu mae. Yaqkaqlir yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-euq jeq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr heulof-aer parbi mawrlaf-eu mae. Pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu Yawrsuv-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer dawqpae yawfluf-awr, aqyawf-euq dawqpae naef Saqdaq yawfluf-awr, aqyawf-anr yarkhaq ja-eu laer ghae-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr khaeqluf-ur. Yeqlursaqlaeq meuq-anr gaq-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr khaeqluf-ur. Tsawrhaq heughaq-aq, miqdzaq dofluf-eu cawqbu-anr gheudov-euq miqdzaq miqkawq-anr dur-eu mae laer aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 13 hawr-eu 15, yawhuiq 11 yawnyir 13 hawr-eu 15 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer janrgeuf-eu deuq mae. Aqyawfmaf Kali-euq ghaqkhaer deuq lof-aer janrgeuf-awr, jaqmyawf maershuir-euq gar mr-eu tsawrhaq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu gar taqyanq ler. Aqjeq mirnae aernar, Saqdaq khawf yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Khoermirnae, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, tsaq-eu dawr-eu kuirlaf zaqkhav janrgeuf-eu gar yanqler khar maqya-a. Aqyawfmaf nae kharmr-euq lof-aer arsaq saq ngae, tiqnan aqyawfmaf yadaq taef-a. Teumirnae, Miqyaer nae biflaf-euq keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, Saqdaq-euq maershuir-anr lavcoeq nyani yawf if taq-awq. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsoqdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsoqdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer. khaqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlav jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nya ni. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser pav ni shawr-aer gaq-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dawqdui-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlav jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nya ni. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser pav ni shawr-aer gaq-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.